Helo, siwmai na, siwyd i chi croeso i rywun arall o'r Bwletin Ffermio. Heddi o ddyrnod gwaith maes mudiad Ffermwyr Ifanc Cymru sy'n cael ei gynnal yma ar faes sioe Ynys Môn Mona. Ymysg y cystadlaethau diri sy'n cael ei cynnal yma heddi, mae'r gystadleuaeth ffensio sy'n digwydd y tu ôl i fi ar hyn o bryd. Ond mwy am hynny i gyd yn y man yn gyntaf cipolwg ar y newyddion diweddara o'r byd amaeth. Mae llywodraethau o amgylch y byd yn ystyried tynhau'r rheolau ar fewnforio cig moch o Mecsico yn sgil yr achosion o ffliw moch yn y wlad. Mae 2 achos wedi cadarnhau yn yr Alban, ond mae arbenigwyr meddygol yn pwysleisio bod bwyta cig moch yn parhau i fod yn saff. Mae YFC Cymru wedi cymeradwyo'r penderfyniad gan Lywodraeth San Steffan i hwyluso'r broses i gneifwyr tramor weithio ym Mhryden. Roedd disgwyl iddyn nhw fynd nôl i'w gwlad eu hunain i gofrestru ar gyfer gwaith papur newydd. Proses allai gymryd hyd at 12 wythnos, ac y fydda wedi rhwystro llawer o'r cneifwyr o dramor weithio ym Mhryden. Ond fe fydd y broses rwan yn cael ei gyflymu. Ac mae Hybu Cig Cymru yn lansio strategaeth cig coch heno, bydd yn hybu a hyrwyddo'r diwydiant dros y 5 mlynedd nesaf. Mwy am hyn ar y bwletin ddydd Gwener. Mae'r diwrnod gwaith maes wedi dod yn un o brif ddigwyddiadau calendar prysur mudiad y Ffermwyr Ifanc yng Nghymru erbyn hyn, gydag aelodau o bob cwr o Gymru'n cystadlu am y gorau ac eleni teithio i faes sioe Môn wnaeth aelodau'r mudiad. Mae heddiw yn ddwrnod efo dipyn o gystadlaethau fwy ymarferol, sa'ch chi licio, ar gyfer yr aelodau lly. Eto ar gyfer ystod oed i gyd mewn ffordd. Mae gen i gystadlaethau barnu, Stockman o flwyddyn. Ar ben hynny, mae yna gystadlaethau ffensio ymlaen yma, tu allan. Mae yna gystadlaethau gyrru ATV, mae yna gystadlaethau diogelwch efo peirianna, ac mae gen i gystadlaethau ballroom dancing yma hefyd, ac mae gen ni hefyd y gystadlaethau aelod iau ac aelod hyn y flwyddyn. So mae'n ddwrnod llawn iawn ac ystod mowr o gystadleuwyr mewn ffordd. Un o brif gystadlaethau'r diwrnod hwn bellach yw cystadleuaeth Stockman y flwyddyn, i'r adran iau a'r adran hŷn. Cystadleuaeth niferus iawn o ran cystadleuwyr. Yn sylfaenol, maen nhw'n beirniadu cylch o warthau godro. Dewis allan o bedair par un sy'n dod gyntaf ail trydydd y pedwyrydd, a wedyn rhaid rhesyma pam ei bod nhw wedi rhoi nhw'n y drefn yno i'r beirniad lly. A wedyn gwneud yr un broses wedyn hefo cylch o wartheg a cylch o foch a gwyn rhyw fath. A wedyn wrth i chi fynd yn hyn, mae gofyn i chi roed 2 ddosbarth mewn trefn lle mae'r adran iau jyst yn gwneud ar un. Felly mae o'n mynd yn anoddach mewn ffordd a mae rhaid chi fod yn fwy cyson efo'ch rhesyma a'ch beirniadaethau. A mae yna brawf o'n i'n deall hefyd ar y dechrau. Oes, mae'n brawf ddigon calad ydy gwir, nes i weld o gynnag, o'n i'n dechrau poeni amdano o'n hyn, o'n i'n rhoi chwsus o'n i'n gorau ni atab o'n hyn. Ond mae o'n profi ystod gwybodaeth yr aelodau o ran chydon a clefydau ac hwsmoniaeth mewn ffordd, ac mae o'n rhaid rhyw ddimensiwn chdi bach yn wahanol yn o, ac yn wedi lle mae gennych chi gystadleuwyr sydd yn dda iawn ar fannu stoc ac yn anodd gwahaniaethu. Mae hwnna'n rhaid just y dimensiwn chdi bach wahanol eich fedru pigo pwy sydd yn gwybod be di be'n iawn lli. Hywlo Jones, ydych chi'n feirniad yma heddi yn yr adran Stockman, yn yr adran beef yma. Sut ych chi'n teimlo nath o bobl ifanc yn y gystadleuaeth yma? O, i feddwl bod fi'n barnu'r adran iau, oedd wedi'n gwneud yn dda iawn chwarae teg ydyn nhw. Oedd nhw'n pigo 4 bystach tew ar gyfer y lladdu neu ar gyfer y bwtsiar heddiw yma. Dim bystach fysan dod i'r safon hynny, ond ar y diwrnod. A sawl un oedd wedi gosod y 4 bystach yn yr un drefn chi, oedd yna dipyn? Oedd yna dipyn, oedd un bach, oedd un haws heddiw yma ran, sy'n ni'n dweud mod bell dros i hanner nhw, sy'n 3/4 wedi gosod yn iawn. Mae dasg o godi ffens yn un o gystadlaethau mwyaf egniol y diwrnod gwaith maes, ac yn un sy'n gofyn am dipyn o fôn braich gan bob aelod o'r tîm. Ffens ydy 5 plaen o wir am blaen, ac tydi ddim yn ffens yda ni'n iwsio bob dydd, felly fysa i ddim yn dal y defaid Gogledd Cymru yma, defaid bach yma. Fe'n fel arfer, iwsio 8 lein, ond efo'r amser ys gyn yr hogia, mae'n ddigytio fel awr i 5, felly de. Faint o amser sy'n gyda nhw wedyn i gwblhau'r gwaith? Awr a 3/4. Ydy hwnna'n amser realistig byddech chi'n dweud i godi ffens? Di, yr hyd maen nhw'n neud am 3 dyn, mae o, swn i'n meddwl bod yn iawn. Roedd seremoni wobrwyo'r dydd yn gyfle i glywed pa siroedd ddaeth i'r brig yn ystod diwrnod da o gystadlu. Aeth gwobr gynta'r gystadleuaeth codi ffens i Gareth, Ceri a Tristan o Sir Frycheiniog. Enillydd yr unigolyn gorau yn yr adran barnu stoc iau oedd Iestyn Russell o Sir Gaerfyrddin,
ac i Menna Davies o Geredigion aeth y tlws yn yr adran hun. Ac mae'r ddau ohonyn nhw gyda fi fan hyn nawr. Menna'n gyntaf, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Diolch yn fawr iawn. Doedd yn dipyn o sioc i ti erbyn diwedd? O, tipyn o sioc, o'n i'n meddwl bod fi'n cael hwyl go lew, ond dim cystal â hyn. Ti di ennill y cwpan yma o'r blaen? Na, dwi'n besol ddim wedi ennill o'r blaen. Mae'n brawd wedi ennill yn 2005, ond mae'r tro gyntaf i fi ennill. Ac wyt tithau Iestyn, tithau wedi bod yn llwyddiannus yma heddi. Siwr wyt ti'n teimlo erbyn nawr? Wel, fi wedi dod dros y sioc erbyn nawr yn credu, ond teimlo braf iawn. Fi erioed bod yn Field Cymru o blaen, mae'n anwyddiad mawr yn gyda. Felly chi'ch doi yn mynd adre'n hapus iawn yno? Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi'ch doi unwaith eto. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Caroline Dawson o Glwyd oedd enillydd teitl aelod hun y flwyddyn, ac aeth gwobr aelod iau y flwyddyn i Aled Jones o Frycheiniog. Ac wedi cyfri holl bwyntiau ar adrannau i gyd, y ffederasiwn gorau yn niwrnod maes 2009 oedd maes Yfed, gyda Sir Benfron Ail a Brycheiniog yn y trydydd safle. A dyna ni'r cyfan am heddi. Mi fyddai nôl gyda bwletin arall ar eich cyfer chi ddydd Gwener. Y bwletin ola cyn i ni symud platfform i'n gwefan newydd ni, sef s4c.co.uk/ffermio o'r wythnos nesaf ymlaen, ond mwy am hynny ar y rhaglen ddydd Gwener. Diolch am eich cwmni chi felly, ac am y tro o Ynys Môn. Hwyl fawr iawn i chi.